Silas Trans Spectronius, Das Lola Nuloi, Mia Sus Livero. Mia Sus Rotolino. Oh. Oh, Juni Povus, Recolopodi, Kunshin. Bonega. Kiu si estas? Ni araris kiam si venis la alia foje. Oh, do vi devas chasi sin? Yeble? Yeble? Yeble. Sal! Mew! Oh! Ĉu vi pensas ke vi povus fari ĉi tion? Facile. Malpli facile. Estas longa. Vi devas salti sur la trajno. Okay. Woo! Oh! Successo! Mi pensas ke ĝi estas bona. Ĉu vi sukcesis? Ĉu vi estas kaptita ĉi tien? Oh. Ĉu mi eraris? Kiel vi povas... Ne... Fali. Verŝajne. Ŝi surteriĝas do bone. Pli bone ol mi. Kiel vi povas fari ĝin do bone? Ha! Venko! Vi faris ĝin. Ĉu vi malŝlosis ĝin? Mi bezonas fari pli, mi pensas. Oh. Ha, bonega. Ĉi tio estos pli malfacila. Ciao, stuparo. Okay, vi devas rajdi kaj rajdi kaj rajdi. Tio estas longa. Kaj salti. Kaj rajdi pli. Interesa. Vi pensas ke verŝajne vi ne povas sur la unua klopodo. Leave me out. Mi estas tre mojosa, ĉu ne? Okay, vi povas fari ĝin. Okay. Okay. Vi povas fari ĝin ĉifoje. La ŝtuparo kaj nun vi devas atingi rapidecon. Kaj nun vi devas rajdi. Facile. Oh, ci vi faris ĝin? Venko! Mi faris ĝin! Mi estas tro mojosa! Kaj ĉu ŝi havas trian? Ĉu ŝi estas kato? Kata, eble? Kata. Ŝi estas kata. Katema. Okay. Okay. Mi ne memoras, kion vi devas fari? Ne tion. Vi devas gliti sur la banko. Oh, ĝi estas dueta. Saluton. Okay, mi povas fari ĝin. Via vizaĝo. Okay. Ĉu vi scias? Woo! Venko! Mi diro, mi faris ĝin. Mi ne trompis. Nu, mi pensas ke mi povas kunigi kun vin. Okay. Do. Nova ulo en la grupo. Ni iru ĉi tie, mi pensas. Mi volas uzi ŝin. Ŝi estas nova. Ĉu ŝi estas pli bona? Verŝajne. Pli utila? Eble. Neniu scias. Ŝi povas danci. Kaj tio estas bona. Ŝi estas blua kaj kata. Ha, la tankoj! Do, ratulino, mi amas demandon. Kio estas via demando? Kio estas la vorto de la tago?
La vorto de la tago estas saĝa. Saĝa. Kaj kio ĝi signifas? Iu kiu estas saĝa elektas bone. Ah, do mi estas saĝa. Ĉiame. Tio estis malsaĝa. Ne tio. Ĉu vi volas paroli pri saĝuloj en rakontoj? Mi. Vi? Mi estas saĝulo. Okay. Mi pensis pri Gandolfo. Gandolfo, ankaŭ. Kaj... Mi estas saĝa. Sarumano. Mi supozas. Ĉu vi estas saĝa? Saĝa. Kaj... Mi havis malbonan elekton, sed... Galadrielo... Galadrielo... Rondo... Yes... Kiu li... Ecce Aragono, mi pensas. Verŝajne. Ĉu Legolaso? Ĉu Legolaso? Verŝajne, li estas do maljuna. Okay. Sed eble ne samsaĝo. Yes. Sed lia nomo estas saĝa. Obi-Wan. Ah, li estas saĝa? Li estas saĝa. Sed li mortis. Yes. Sed li pli potenciĝis. Li mortis tutete, mi pensas. Dumbledore? Ĉu tio estas lia Esperanto nomo? Mi have mi ne scias. Dumbledore. Julia. Profesoro Oak. Ĉu li estis saĝa? Verŝajne ne. Kio vi pensas? Ne, mi pensas. Ne falu. Okay. Ĉu saĝuloj ekzistas en rakontoj kiuj ne estas magiaj? Verŝajne jes. Sinjoro Holmes. Mi konsentas. Estas lerta sed li ankaŭ estas saĝa. Jes. Bona ideo, Oliviero. Do tu estas saĝo. Vere, vere. Saĝeco. La vorto saĝa. Kaj mi, ĉiame. Ĉu grafito? Mi pensas, ke grafito eble estas malsaĝa. Verŝajne, ĝi ne estas laŭ la leĝo. Kaj... tio ne bonegas. Sed ĝi estas arto! Oliviero. Kaj la policio pafos vin, se vi pafos vin. Okej, ĉu pli? Ne, mi finis ĉi tie, mi pensas. Do, kien nun devas iri sur la ruĝa vojo? Eble oni povas diri, ke arto povas esti saĝa, sed kiam oni... Kiam oni frontas danĝeron por arto, eble tio estas malsaĝa. Verŝajne, jes. Oh, bona salto! Dank. Ĉu vi estas en nova loko? Noveta. Nu, vi jam klopodis ĉi tiun nivelon, mi pensas. Yes, vi pensas. Kaj vi malsukcesis, ĉar ni ne povas trovi ĉion. Mi ne havis la tempon. Ĉar vi estis kaptita kun la trajnoj. Ho, kaj la tankoj. Kaj tankoj. Kaj la bomboj. Kaj la tankoj. Kaj la bomboj. There too. Kaj... Eble zombioj. Zombioj. Oh, tio. Ĉi tio estos malfacila. La tankoj, ili eksplodos min. Mi serĉos la nomon de la zombioj. Ili... Mortigos mi ankaŭ. Haha, venko. Laŭ lernu la nomo de la muzikistoj kiu faris la kanton pri la tankoj kaj la bomboj kaj la zombioj. Yes. Ili estas la
Oxycocoi. Estas la nomo de la bando. Interesa? Da. Oxycocoi. Interesa. Tio ne similas al la angla nomo. Ĝi estas malsimila vorto. Ĉu vi pensas ke ĝi estas la praamerika vorto? Eble. Mi serĉas. Aha. Venko! Ĉu vi faris ĝin? Ĉu bene? Aha. Bono, diviro. Okej. Okay. New. This is Tokyo's Gorilla Music Broadcaster. Jet Press Radio. Let's go to the mailbag. A letter from Mr. Osaki asks, "How do I get rid of these nasty roaches?" Easy, just burn your house down. Oh, la profesoro, mi konas ĉion. Ĉu tio estas saĝa? Mi pensas ke tio estas malsaĝa. Yes. Ah. La boitankoj. Ah. Nian hundon. Nian hundon. Okay. Okay. Do. Ni devas savi la hundon. Kai, ni devas halti ĉi tie. Dank pri rigardo, spektro. Kaj ĝis nun kontos. Adiaŭ. Adiaŭ.